Ci ha vulutu picca cu mi rendu contu ca quistu era nu cugghioni. Lu portu propriu sopu li palli, curu pricuecu. Allu matrimoniu iu ci rrivatu e lu USC m'agghiu rascatu. A mugghieri stava. Auguri, no? Poi nci dicu, uè raschi? Ci non ci sei bravu non ci funziona, ma cu me. Poi sienti, quannu mi mettu 'ncapu na cosa ha da funziunà e poi sta scucitatu ca so propria bravu. No. Ma non t'accattasti lu BMW nuevu? No, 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 anzi, ci si po', te la spiegu, no? U BMW na vota lu purtammu prima abbasciu, eh? La realtà, vi l'hannu mai futtutu o no? Iu mi n'agghiu ciutu ca ni l'eranu futtutu prima. Però fa anche ca quisti qua u BMW non ci li piaci dopu. Ecco, no? Scè faciti in culu. Ce vuoi dici dici.